Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҩадатәи Ешыра амҩаду хада иаваршәны ицо афымца цәаҳәақәа иаарласны ԥықәсылада аус рулоит. Аколлеџь аҟны ахәыҟаҵаҩ занааҭла рҵара ахдыркәшеит 67-ҩык аҿар. Рашәарамза 5 инаркны 8-нӡа Санкт-Петербург имҩаԥысуеит Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи рхы аладырхәуеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, афымцамчи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, Аԥсны арбитражтә усӡбарҭа ахантәаҩы Фатима Кәыҵниаԥҳа. Аекономикатә форум апрограммаҿы иҟоуп 150 инареиҳаны атематикатә сессиақәа. Урҭ ирылахәуп 1000-ҩык инареиҳаны аспециалистцәа. Валери Аҩӡба Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Уаанӡа Валери Аҩӡба араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа тәамҩахә рымам. Уажәазы аспециалистцәа аус руеит Аҩада Ешыра. Уи иалҵшәахоит афымца лашара ахаҭабзиара. Наала Чхинџьериаԥҳа лыблала илбеит русура ахьынӡеиҿкаау, ҳаргьы ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит. Аусзуҩцәа Аԥсны иахьаҵанакуа аусурақәа имаҷымкәа имҩаԥыргоит. Хаҭала Аҩадатәи Ешыраҿы амҩаду хада иаваршәны ицо 110 киловольт иҟоу афымцатә цәаҳәақәа ԥықәсылада аус рулартә еиԥш аҟаҵаразы абар 20 мш ҵуеит аџьабаа рбоижьҭеи ари ахырхарҭаҿы Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа. Дара рхықәкы алашара мҩанызго ашьаҟақәа рзааигәара арыцқьарақәа рымҩаԥгара ауп. Ари аус хымԥадатәиуп амҩаду иаваланы ицо ацәаҳәақәа рзы. Иахьа ҳахьыҟоу аҭыԥ Ешыра, афымцамч мҩанызго ацәаҳәа 110 киловольт иҟоу Ешыроуп. Аусурас иаҳҵо аҵиаақәеи аҵлақәа рҟынтәи алиниа ҳрыцқьоит. Уи ԥынкыла ҟанамҵарц, аҭагылазаашьа алашара рауртә, иамырцәалартә, ԥынкыла амамкәа иҟаларц азыҳәан арыцқьара ус имҩаԥгалатәуп. Атехника ара изнеиз-ааиӡом, зехьынџьара нас ашьхақәа ирԥны инеиуеит алиниа, атехника аус азуӡом, напы шьашәала аусура, аусутәқәа мҩаԥаҳгоит. Ешыратәи афымца цәаҳәақәа 18 километр рыҵанакуеит, ари зегьы арыцқьаразы мышкы бжьамыжькәа аусурақәа ирҿуп. Дара ацәаҳәақәа абнара илсны ицоит, уи маҷк аԥырхага рнаҭозаргьы аҭыԥан аус зуа аспециалистцәа зегьы акоуп, рус аҵыхәанӡа инарыгӡоит. Ну, иара 18 километра иоуп, Аҟәа ҩбеи Афони еимнадоит. 18 километра иоуп, 17, 15 рҟынӡа рыцқьоуп иахьала. Ну, 20 мш раҟара ҳаҿуп, нас мчыбжьык ала иҭаҳалгар ҟалап. Аԥсны иахьаҵанакуа афымца мҩанызго ацәаҳәақәа рзааигәара изызҳауа аҵлақәа, аҵиаақәа уҳәа алашара аԥырхага арымҭаразы имҩаԥырго аусурақәа иааизакны 80% рҿынӡа инаӡахьеит. Аусуратә план инақәыршәаны ҳтәыла араионқәа рҿы, убасгьы ари ашықәс иалагӡаны афымца еихшарҭақәа рҿы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥыргахьеит, иҟарҵараны иҟоугьы аԥхьаҟа имаҷым. Цандрыԥш аусурақәа мҩаԥысуеит аҩбатәи атрансформатор аргыларазын, 10 мегаваттк иҟоу, иара иаԥну амаругақәа зегьы ҿыцны рықәыргылара ҳаҿуп. Уа акакәын иқәгылаз, ҩба ақәҳаргылар ҳҭахуп, аҭагылазаашьа ажәлар рҟан ԥынкылада алашара раурц. Уа аихамҩеи ҳареи еицҳамоуп аихшарҭа. Адәыӷба анаауа, аԥынкыларақәа ҟаҳҵар акәхоит. Уи аҟынтәи атрансформатор ҿыц ҳаргылоит, ԥынкыла ҟамлакәа ауаа алашара рауеит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа автотрансформатор 120 иҟоу киловольт атрансформатор ду ремонт аҭахуп. Уигьы аплан аан ишьҭоуп. Абри аԥхынра ҳҭалеит, зынӡа ашоурақәа ҟалаанӡа аусутәқәа мҩаԥгатәуп. Зегь реиҳа аусурақәа рымҩаԥгара ахьыуадаҩу ҳәа иԥхьаӡоуп Гагра, Ешыра, Приморск, Ҵабал иахьрыҵанакуа аҭыԥқәа рҿы. Аха Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа арҭ аҭыԥқәа қәҿиарала рнапахьы иааганы рус нарыгӡоит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи руааԥсыра адгьылҵысра рнырит иаха аҵхабжьон. Адырра злаҟоу ала, мраҭашәара Қырҭтәыла адгьылҵысра ҟалеит 5-балки бжаки рҿынӡа. Уи ашьапы 8 километрак адгьыл аҵаулараҿы иҟан. 5 мз рыҩныҵҟа аҳазылхратә шәахтәқәа 138 процент рыла инагӡоуп. Миллиардки 111 миллион мааҭ аҭыԥан иахыԥхьаӡалоуп миллиардки 533 миллион мааҭ. Абасала, аплан ахыхь 38 процент алагалоуп. Аԥсны Ахада иофициалтә саит аҿы аусура хацнаркит ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аусура иазку аҟәша. Ахеилак аилазаараҿы иҟоуп 35-ҩык аҵарауаа аҿарацәа. Напхгара алҭоит анауказы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра арҵаҩы Милана Бжьаниаԥҳа. Ахәыҟаҵаҩцәа ахьеиҵаараӡо аколлеџь аҟны рҵара ахдыркәшеит 67-ҩык аҿар. Дара зегь хықәкыс ирымоу ишьҭыркааз азанааҭ ала аизҳара ауп. Ишԥамҩаԥыси ахҭыс бзиа? Анаҩс ахәыҟаҵаҩцәа ирзыԥшаауама аусурҭа ҭыԥқәа? Абри иазкуп Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Аколлеџь аҩныҵҟа ачысқәа рыфҩы лаҳа-лаҳауеит, аушьҭымҭацәа аџьџьаҳәа афатә аҟаҵара иаҿуп. Ачысҟаҵаҩ изанааҭ ала азҵара хзыркәшо дыруаӡәкуп Арнела Маркариан. Лара аԥышәарахь иналгарц ачаҳаржәқәа ҟалҵеит. Ихадои ачаҳаржәқәа рыҟаҵараан? Раԥхьа ачашыла исхәуеит, ианысхәлак ашьҭахь, ианыԥсаланы иасҭоит аџьыкахыш, акәтаӷь, иааӡала искәаҳауеит. Аӡырҟәан далоума ишыҟабҵо, мамзаргьы аӡы хьшәашәа ала? Аӡырҟәан дала иҟасҵоит, искәаҳауеит амажәа, нас сааҭ бжак иқәсыргылоит ичырц азыҳәа. Уи чаанӡа сара иҟасҵоит, ашә сырхиоит, уи иасҭоит, раԥхьа сырҟәыҷуеит, иасҭоит аџьыкахыш. Иуҭахызар акәтаӷьгьы иауҭар ауеит, сан иныҟалҵоз, саргьы слыхәаԥшуан, исҵон. Ажәраан ачаҳаржәқәа меимыттарц, иԥымжәарц азыҳәан амаӡа ҳәа акыр шәымоума? Раԥхьа аӡы ақәсыргылоит, еилашыроуп, ианеилашлак ашьҭахь, инаганы иҭасыԥсоит. Знык ҩынтә иаҵоушьыр иазхоит, зынӡагьы аҵоушьыр ауӡом, меимыттарц азыҳәа. Ачаҳаржә шжәыз еилаҳкаауеит хыхь анхалалак. Аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи иҟарҵо афатәқәа еиуеиԥшым, аӡәы аԥсуа чыс даҿызар, егьи дацклаԥшны Европатәи ачыс арԥшӡара даҿуп. Аушьҭымҭацәа ражәақәа рыла афатә хаахарц азы гәыкала иҟауҵалар ауп. Я приготовил блюдо, называется курица, жареная по-венски. Австрийская кухня, она, не сказал, что там есть какой-то главный рецепт. Она просто популярна своей изысканностью и простотой. Я вообще с детства уже готовил. Мне самому просто нравится сам процесс готовки, и мне влечет готовить. Я люблю ставить какие-то опыты. Бывает, иногда дома я просто сижу, что-то в голову придет, там, какой-то новый рецепт в голове. Хочу его как-то усовершенствовать, я попробую. В дальнейшем я хочу продолжить по этой специальности, буду работать. Надеюсь, дойду до шеф-повара. Аушьҭымҭацәа зегьы аӡбара алахәылацәа ирзеиҭарҳәон дара рнапкымҭақәа рыҟаҵараан рзанааҭ азы ихадоу ԥҟарақәас изықәныҟәаз, рхы иадырхәаз амарҭхәқәа. Сынтәа 66-ҩык ахәыҟаҵаҩцәа рҵара хдыркәшеит. Шықәсык акәын иҟаз, сынтәа ҵыԥх абас иҳадҳкылеит ақәҵара, 2 шықәса иҟаҳҵеит, избан акәзар, шықәсык имаҷын ирҵоз, рҵара маншәаламызт уиаҟара. Уажәы 2 шықәса иахьыҟаҳҵаз, убри иара иаанарԥшит алҵшәақәагьы. Иахьа аԥышәара зҭиуа убарҭ рҿы иалагыланы, асааҭқәа иҵегь иадҵаны иҟаҳҵеит, иадаҳгылеит аиапонеццәа ркухня, акитаеццәа ркухня, ну, Европа иҵегьы ркухняқәа урҭгьы алаҳгылеит, убри азоуп иара 2 шықәсагьы зыҟаҳҵа. Иалго хәҩык-фҩык макьана џьара ус зымоу ыҟазар ҟалап акәымзар, егьырҭ зегьы аусура иалагахьеит. Иҵегь инаркны Аҟәа, Очамчыра, Пицунда аума, Хаблагь ҳара иауҳашьҭцәа убрахь аусура ицоит. Уи азы ҳара уиаҟара проблема ҳамаӡам, ҳаушьҭымҭацәа зегьы маи месяц инаркны сентиабр, октиабр рҟынӡа асезон ныҟәо зегьы аус руеит. Аҟәатәи афатә ҟаҵаратә ҵараиурҭа аартын 1959 шықәса рзы, анаҩс 1991 шықәса рзы ахьӡ ԥсахын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь ҳәа. Ари аҵараиурҭаҿы аҵаратә процесс мҩаԥысуеит латәаратәи, иара убас латәарадатәи аҟәшақәа рыла. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кисловодск имҩаԥысит зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи аицлабрақәа. Ақалақь-курорт Кисловодск ахада икубок зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Денис Царгәыш иаԥхьахәқәа ргара иазкын. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аицлабра мҩаԥысуан 74 кьыла зы капантә категориа ыҟаз рыбжьара. Аԥхьахәтә ҭыԥқәа рзы еицлабуан еиуеиԥшым атәылақәа рҿынтә 23-ҩык ақәԥаҩцәа. Урҭ рыбжьара аиааира игеит Токио аолимпиатә чемпион Заурбек Сидаков. Ари атурнир ашҟа сасык иаҳасабала ааԥхьара иман Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа нырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 50% рҟынӡа. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 27, уахынла 21 рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 26, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәдоуҭа ҽынла 25, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Араҟа аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц ҽынла 26, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Араҟа аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 24, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 26, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 24, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал ҽынла 26, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, араҟа аԥшаласра 4-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Риҵа ҽынла 25, уахынла 20 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 24, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 28, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ҭыԥқәак рҿы ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-5 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 18 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.